Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó? Báiyain ókkol, yiántu onorá deikkíla de 13 Me 2025 or mazé Donald Trump kintu Arob decór mazé sói sodóri deal sign goríbolla gil. É sulor mazé onorá yián deikkó de Arob dec ókkole nizor limit ore cross gorí, nizor kanun báñgiyóre Donald Trump ore kintu kesmot goijjé. Mogor é Donald Trump íba matta Amerikat ónor fore White House or mazé boóiyoré nize baze hoódde Middle East or mazé añáre ze hodin kesmot goijjé, éilla niróc kesmot, hótora kesmot añár zindigir mazé no dekí. Listen, I just came back from the Middle East, and this is the worst arrangement I've ever seen. Those so-called luxurious palaces. Come on, any Trump Tower in New York is more magnificent than this? Báiyain ókkol, yián loiyóre kintu onorá yián buzódde Donald Trump hoóde íba hoilla nomok háram de yián, hoilla nacukur de yián. Báiyain ókkol, onorá yiáno deikkó de Donald Trump ore ze hodin kesmot goijjé, é kesmot ínor zoriya Arob decóre fura duniyai bonnai gorát accíl, fura duniyai hínsa gorát accíl. Kiyólla? Arob dece nizor limit ore cross goríyoré Donald Trump ore kúci goríbolla bóliyóre kesmot goittó saiyé de. Zeén niki Donald Trump or zoriya Arob decór mazé foicca foicca maiyafuain ókkolóre uidda matá edduror mazé nasar dil. Kissú history ola adde expert ókkole hoitó sádde ki, Arob dece Donald Trump olla zeggúa intezam goijjé limit ore cross gorí, honó history r mazé honó president olla bóliyóre no goré, mogor eké for mazé Donald Trump olla goijjíl diya. Mogor edún kesmot gorónor fore yó de Donald Trump e zaiyóre White House or mazé ki hoór, Middle East or mazé añálla ze hodin arrangement goijjé ín bicí behazor arrangement, bicí hóraf arrangement hoiyóre Donald Trump e bonnai gorá cúru goijjé. Báiyain, yián loiyóre onorá buzí faró de Donald Trump hoóde yá guattútu cúkuriya goríyoré adot nái. Báiyain, Donald Trump gil de Arob dec ókkolor mazé kiyólla hoilé, Donald Trump Arob dec ókkol loiyóre gom kúalonor fore kissú mal ókkol deal sign goríbolla gil diya. Báiyain, Donald Trump ze sulor mazé Saudi Arabia mazé, Abu Dhabi mazé, Qatar mazé giyé, Arob decór mazé giyé, é sulor mazé maiyafuaindór áte zeggúa arrangement goráiye, maiyafuaindór áte zeggúa nas goráiye, íbaré alala dance bóliyóre hoó. History motafek añára zani de e dance ibá ze sulor mazé Khalid bin Walid, Hozorot Umoror zobana accíl, é sulor mazé larái zitibar age yátoba larái zitonor fore nasa ibá alala dance ibá goittó diya, morotfuainde goittó diya. Mogor ehón Arob decór mazé ibá system ki gorí félaiyé, maiyafuaindóre foijjonto nasar de. Ehón é nasa ibáre maiyafuainde foijjonto follow goré. Añára yiáno zani de Donald Trump ze sulor mazé Saudi Arabiyat gil, Muhammad bin Salmanor fáñti ze sulor mazé dola óil, é sulor mazé Donald Trump e yián foijjonto hoiyé de Saudi Arabiyar zeggúa prince asé Muhammad bin Salman íbaré tuñí yó Israel hoóde yiánoré dec mani loi félo na. Yáni sóiya horé sói sodóri lain loi giyé de ére foijjonto Israelolla bóliyóre cúaric gorédde. Mogor toó foijjonto yián nabáfedde Gazar mazé hodúggún beguná civilian adde musúlman ókkol mori zargói de yián. Ére yó de ki Israeloré modot goríbar hotá. Arob dece buijjíl de Donald Trump ore añára kesmot gorónor fore Donald Trump or dilor mazé añára zaga goríyum. Mogor ze sulor mazé Donald Trump ore unlimited kesmot gorá cúru goijjé, ze kesmotore oinno oinno musúlman dec ókkolor decóitta pablik ókkol dekónor fore zar zar boitta tete kintu hókumot loiyóre guccá ói gilgói, hókumot loiyóre uldha ói gilgói. Kiyá maiyafuain ókkolóre uidda matá éilla unlimited dance gorát diyé de. Uggúa Amerikar president ore kúci goríbolla bóliyóre yián loiyóre boro boro ulama ókkol, boro boro scholars ókkol, decóitta manúic ókkol bicí guccá ói gilgói. Mogor asfis dehá zadde ze sulor mazé Donald Trump edúggún kesmot foonor fore yó de Amerikar ze ekkán White House asé yíanor mazé aiyóre ki gorá cúru goijjé, óde óde Saudi Arabiyar bonnai gorá cúru goijjé, Arob decór bonnai gorá cúru goijjé. Ziyán loiyóre pablik ókkol zeilla hoil, óde óde éilla óiye. Etólla ze sulor mazé éilla arrangement goríyoré Donald Trump ore izzot gorér, é sulor mazé pablik ókkole kintu bicí boddua maggíl hókumotolla bóliyóre. Mogor asfis ze sulor mazé óde óde pablikor dua yián kobul óiye, é sulor mazé hókumote buzí faijjé de ki asóle haré kesmot goillám de añára. Óde óde añára bonnai fúnilam de, noóile añára eilla kesmot gorónor fore yó zodi añárar sombonde bonnai gorér de óile, tóile añára zekkán kesmot goijjílam, zekkán báfa báffilam, tóile Donald Trump e é cúkuriya gán oddó adai no goré. Báiyain ókkol, yíantu añára buzí faillám de, honóggua insán zodi ar ekzonoré kúci goríbolla bóliyoré nizor dórmoré, nizor sistemoré bodoli féledde óile, tóile íba honódin cánti noó. Aziya yían kintu histori añára Donald Trump ottú dekíra. Arob decór mazé ze hodún raza ókkol asé, ítara Donald Trump oré kúci goríbolla bóliyoré kintu bodda arrangement goijjé. Eddúr arrangement gorónor foreyó kintu Donald Trump or nozoror mazé iín bodda niróc uggúa arrangement óiye. Tóile yían loiyóre añára yían buzídde, tóile Donald Trump oré ze hodún ordinary manúic ek górottú ek górot zailé zeilla modot goré, éilla zodi modot goittóu bóli aziya Donald Trump e Middle East oré eto boro ekkán córom di no faittó. Acá gorí báiyain ókkol, onoráttu yó aziyar video ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.